Tini kwbangma call phaikha, ang norokni call no romali, aboni bagwi ang nakar sano. Kwbangma borok norok ano hamjagwi tongnai rok no ano tei nukna muchungmani wngna. Haiphano abo norok kha ta baidi. Tangkhe chwng kwbangma kwtal borokno bo chwng, kwtal rokno bo chwng jora ma rinai, chini je kwtal kwtal young leader rokno bo chwng borokno bo jora ma rinai. Chini bubagra je decision namani ang bono respect ribo. Norok joto saibo manbai khna je miyani horo Tipra Mothani candidate list sakalai rwjakha 28 tano. A bisingo tamo problem phaikha hinba Suhel Debbarma ticket manliya hinwi belai kheno social media o awai bo khai tonglaikha tabuk baksa Tiprasa lukurok. Tei a candidate list ongkhe nisi swkango baksa Tiprasa lukurok haibo hinwi sawi tonglaikha, jodi se local borokno ticket riya khe chini area o chwng vote riya, chwng alka party no support khai vote rwnai hinwi bo baksa Tiprasa lukurok bo sawi tonglaikha. Hinkhe jeta Tipra Mothani theka je candidate 28 ta list ongkhorwi rwmani, a video no chini team ni borok je lai thangjak salo cover khai rwjak a video no logi logi no. Jodi se norok bo a video no naina muchung tongkha khe ba chwng video ni description box o link riwi rwjak, norok thangwi naidi he diba. Hinkhe chwng tini haino hai sapinai je tabuk baksa Tiprasa lukurok belai kheno kha koilaijak, tangwi hinmale baksa area o local ticket manyani bagwi tabuk baksa Tiprasa lukurok belaino joli laijak hai khe ba kha koilaijak. Tei baksa area hwnkhe ba belai kheno tongthok lai tei baji dum dam bo sogwi tonglaikha. Chwng tini tinini main topic video ni kok sana naikhe hin tongba Suhel Debbarma manliya ticket, bini thai sekjakha James Debbarma bai, tabuk tamo wngno cheating MDC no lathi rwjakha. A kok belai kheno tabuk social media o mar khe viral wngwi tongo. Suhel Debbarma ticket manliya, bo ticket sekjakha James Debbarma bai hinwi tabuk baksa borok omai hinwi post bo khai tonglaikha tei baksa borok omai hinwi sai bo tonglaikha. Hinkhe kubui da Suhel Debbarma ticket sekjakha na James Debbarma bai, abo norok comment khai sanani ta pokri. Hinkhe aboni bisingtwino chwng a candidate list saklaimani pore hinkhe kheno o post rok viral wngmani pore hinkhe kheno James Debbarma Facebook live o phainai belai kheno bini khani kok sawi bo khna rwkha. Ang agini thakano bubagrano hamjago, bubagrano support khai phaio, bubagra bai baksa samung khainani muchungo. Thikno o imangno ani bubagra pura khaikha. Tangwi hinmale bubagra ano logi twimani bai, ano 5 bosor joratwi chance rwmani bai ang belai kheno kha tongthokjak. Tinini o salo kwbangma borokno saka ticket sekjakha, hai sekjakha hinwi, but ang mungsa kha koya, ang teibo se tongthokjak. Borok kwtal kwtal rokno bo chance rwnani nango, tangwi hinmale jeswk phano borok kwtal ticket manthwng, bubagra bo kaham khe nai yakuino rwkhwna hinwi bo ang kha koyo, tangwi hinmale agi bubagra ano chance rwphuru ang ani para o motamuti develop khaikha, hai khe ba motamuti kaham khaikha, omono ani imang pura wngkha. Tabuk bo haino ang Tiprasa rokni bagwino samung khainai, jeta tabuk je bubagra ticket rimani bono, bobo kaham kheno samung khaithwng, a kok sawi khna rwkha Suhel Debbarma. Ang kuno ticket maya hwnwi bo kuno kha koya, jeta bubagra wansugwi James Debbarmano ticket rwkha, abo kahamno wngkha je bubagrani wansukma, abo kahamno. Je tabuk chini Tipra Mothani theka 28 ta candidate saklaijakmani, a kwtal candidate rokno belai kheno hambai yapharo norok bwskang salo sak tharwi samung khaikhe belaino chanai. Bubagrani imangno nosto ta khaidi, Tiprasa rokni bagwi kaham kaham kok sainai develop khainani try khaidi hinwi bo sawi khna rwkha Suhel Debbarma. Tei Suhel Debbarma tei kaisa kokbo sawi khna rwkha, baro Ramchandra Ghat o je bachanai James Debbarma, bo bo haino kaham khaikhe khe belaino chanai tei bono bo belai kheno hambai rina muchung hwnwi bo sawi tongkha Suhel Debbarma. Hwnkhe so ani baidol tei dara mwnaisong norok tabuk jotono sai manbai khna je Suhel Debbarma ticket lub da, lubya da, ticket mayani bagwi da kha koikha koya da, norok o video no phone laikhe norok sawi manai video ni last paithago. Hwnkhe chwng o jaga kwchar majaro tei kaisa kokbo sawi khna rwnai. Tei Ompi Nogoro bo haino bachakha chini agini kwcham EM Komol Koloi. Hwnkhe haino hai next 22 number o Kathilia Mirza Rajapur o bachakha chini dara David Murasing. Hwnkhe so ani baidol tei dara mwnaisong tini o update video no norok jotono buji mankha hinwi bo kha kaio, tangwi hinmale agini baksa kwcham bo haino bachakha, baksa kwtal bo haino ticket mankha. O ticket manmani yagulo baksa borok kha dulaijak, baksa borok hwnkhe ba belai kheno tongthok laijak, baji durum dadam sogwi belai kheno mwsa laijak. Hwnkhe chwng chini Tiprasa lukurokno kaisa kokno kwcharnai, nijini Tiprasa dophano mwthangna muchungkha khe kunu dino kha ta koilaidi, tangwi hinmale je bubagra wansugwi babiwi ticket rwmani abo joto kahamno wngna hinwi bo chwng kha koio. Tangwi chwng o kok sakhe hin tongba Local thwng local ya thwng je bubagra uansuk rimani abo joto kaham no, hwnkhe norok bwskang salo nijini area no develop khaina se try khaidi he diba. Hwnkhe chwng kwbangma party rogo no nukha, Congress hindi, CPIM hindi, BJP hindi, a jaga o kunu local ticket nango hai nango hinwi chwng khnaya. Omo to chini lai thangjak ni video rogo no sai rwjak chini team ni borok, norok kunu kha ta kuilai di, norok bwkha bai se vote rwdi he diba. Hwnkhe chwng joto saibo mano, 23 Ompi Nagar, Komol Koloi bo haino bachajak bini area o, 22 number Kathilia Mirza Rajpur o bo haino chini dara David Murasing bachajak, hwnkhe borokno norok kwplai bai khe vote khaidi, omswkno hambai. Jeta Suhel Debbarma tamo kok saka bini khani kok, a video ni clip no kisa nainai di, nainamani yagulo comment khai sanani ta pokdi, hambai. Puilano jotono sanja kaham. Puilano ang chini joto candidate rokno kha kaham yapharo, chini Tipra Mothani joto candidate rokno, phainai chini 12 tarik election o nongni je election result jotono kaham huge margin bai kwplai wngnani bagwi ang surimung narwknai. Tei chini bubagrano belai kheno hambai rio, ano aswk khe samung tangnani jora rimani bagwi. Chwng saimano chini bubagrani bisingtwi kwbangma chwng leader rok swnamjak kha. Chini youth leader wngthung, kwbangma chini okra leader wngthung, je jagao chwng sogwina tongmani ya, a jagao chwng sogwi kha, abo bebak chini bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi ang tini chini o kwtal kwtal joto chini taklai candidate wngnairokno bono belai belai kheno kha kaham yapharo. Tei teisa chini repeat khainairokno bo ang bono kha kaham yapharo. Specially ang chini Ramchandra Ghat ni chini candidate no bo ang bono bo haino hai kha kaham yapharo. Tini omo hai khe chwng chini bubagrani bisingtwi chwng chini youth rokno chwng jora rimani bagwi chwng bubagrano belai belai kheno hambai. Tei chini bubagrani jeta aim and object, bini dreams tongmano fulfill khaina bagwi ang always logi tongo. Ang puilano chini Ramchandra Ghat ni joto lukurokno ang norokno belai belai kheno hambai rinai. Tang hwnkhe norok ano 5 years norok ano aswk khe hamjagwi logi rikha. Norok ano poito chawi norok ano leader swnamkha. Norokno ang belai belai kheno hambai rio. Tei chini bubagrano belai belai kheno hambai rio. 5 bosoro je bui samung tangmaya manwino nwng ano samung khlaina jora rwkha. Jeta chini ani dreams tongmani chini area o ani tenure o, ani tenure o mane jeta kaisa kaham project kwlangna muchungmani, but ani bubagra ano sujuk rwkha, aboni bagwi ang bubagrano belai kheno hambai rio. Jeta sports school tabuk construction choli tongo, je sports school waisa phano chwng omo hai khe chini Tiprasa amchai nukya kho, tini bubagrani bisingtwi nugwi mankha, stadium mankha, tei bwskango chini Haripkoro je chini sub-zonal kwtal duita, chini Haripkor kaisa, chini Ratanpur kaisa, je Haripkor sub-zonal kwtal wngna thangwi tongo. Aboni bagwi bo ang belai kheno kha tongthokjak, dakti dakti no bwskang wngnai. Tei chini bwskangni dreams to omo se chini bubagra chini dophani bagwi permanent solution jeta chini manthai soktai, jeta chini rights no chini bubagra tubunani, aboni bagwi chwng joto logi marinai chini bubagrano. Tang hwnkhe chini bubagrani jeta bini naharmung chini dophani je permanent je solution khlainani, abo chini main uddesho wngna nangnai. Tei omo hai kheno chini amchaini joto lukurokno hambai rwo. Norok ano aswk khe poito chawi norok ano hamjakmung ri tongmani bagwi. Tini kwbangma call phaikha, ang norokni call no rom maliya, aboni bagwi ang nakar sano. Kwbangma borok norok ano hamjagwi tongnai rok norok ano teisa nukna muchungmani wngna. Hai phano abo norok kha ta baidi. Tang hwnkhe chwng kwbangma kwtal borokno bo chwng, kwtal rokno bo chwng jora ma rwnai. Chini je kwtal kwtal young leader rokno bo chwng borokno bo jora ma rwnai. Chini bubagra je decision namani ang bono respect riwo. Tei phainai jorao chini je leaders rokno chwng joto hai khe logi ma rwlainai. Tei ang chini joto Ramchandra Ghat ni chini lukurokno, okra chakra, cherai, ani kusu wngthung, ani maphani soman wngthung, chini joto je amchaini lukurokno ang norokno belai belai khe hambai rwo. Tang khe ang baksa jora jorao lumphuru, saphuru, nok baiphuru, jora jorao ang norok man man jorao ang sogwi mano, jora norok nogo thangwi sogwi mano, jora jora norokni kwthwi komogo wngthung, norokni je rang ri chukyani jora wngthung, ang norok thangwi sogwi manio, nono apod bipod bwchai manio. Hwnkhe baksa baksa nukhungo ang sogwi manya hwnkhe norokno ang nakar sano norokni jora oro ang sogwi mayani bagwi. Hai phano ang kha khlaio chini phainai je chini kwtal chini candidate bisingtwi chwng joto thansa khlaiwi chwng chini leader no chwng logi ma rwlainai. Tamni hinkhe chwng chini je leaders rok chwng joto omono kaisa kok nangnai chini bubagrani je naharmung bono chwng fulfill khaina bagwi, chini bubagra je chini bagwi decision nangmani chwng bono respect rio. Tai hinkhe chini bubagrani bisingtwi ang hai chukya borok tini ano thanai jora MDC ticket rwkha, tei bubagra EM swnamkha, bubagra kwbangma project twi bo ano focus khlaikha. Aboni bagwi ang bubagrano belai belai kheno hambai rwo. Omo hai leader je leader ani buphani soman khe bo ano maya khlaio. Even ang jephuru bubagrani under o join khlaikha, ang jephuru bini 2019 o jephuru Congress tongphuru ang chini bubagrano ang logi rinani sujuk mankha. Amo hai kheno bubagra ano bo bwsa hai khe twi dulwi bo ano chini je swrwngmungno, phwrwngmungno bo ano je yapharkha, aboni bagwi ang bubagrano belai belai kheno hambai rwo. Tei hinkhe chini bubagrani je muchungmani chini dophani borokno twi bo je khlaina muchungmani bo tini sapung hopung uansugwi chini bagwi khlai tongo. Aboni bagwi chini bubagrano hambai rwo. Tai chwng chini Ramchandrani lukurokno bo ang omo hai koinai chini bubagrani je decision no chwng accept khlainani bagwi. Tangwi hinkhe chwng khoroksa leader tongo, je leader ni bisingtwi chwng bwskango chwng kwplai wngna nangnai, chini je dophani manthai soktairokno chwng manani nangnai. Hingkhe ang haino hai chini teisa Ramchandra lukurokno ang nono khoroksa khoroksa khe hambai rwo. Tei okra chakra ani ma phasong, ani takhuk bukhuk song, ang nono belai belai kheno hambai rwo. Tei ani kusu, ani sak salai nono belai kha kaham yapharo. Tei okra chakra no ang khulumwi yapharo. Tei ang nakar sannai chini je amchaini lukurokno ang jodi kha swbaima tongkha hinkhe, ang kebono tongo jodi norokni nangma jorao ang sogwi mani hinkhe, aboni bagwi ang nakar sano. Phainai jorao chwng teibo strong leader ni chini bisingtwi chwng chini amchai chwng teibo naikoljakna twi khe chwng samung ma khlai lainai. Tei haino hai ang chini joto candidate rokno je chini 12 tarik election ni bagwi ang norok kha kaham yapharo, chwng joto pal khlai chini bubagrano kwplai khlaiwi chwng pal khe sal nuklai nangnai. Hambai. Jotono khulumkha.